Mae Cymru yn llawn tai hanesyddol o bob cyfnod, ac yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n edrych ar gartrefi Cymru drwy'r oesoedd. Be allwn ni ddysgu oddi wrthyn nhw? Be maen nhw'n dweud wrthyn ni am y cyfnod y cawson nhw i adeiladu? Gyda'r bwriad o agor y drws ar hanes ein cenedl drwy bensaerniaeth. Bydd y ddarlunwraig a'r hanesydd adeiladau Beth yn Sgori yn ymuno â fi ym mhob pennod i rannu ei gwybodaeth a'i doethineb. Mae gan bob tŷ ei stori. I ni wedi cyrraedd yr unfed ganrif ar hugain a thai cyfoes. Wel, yr hyn sy'n dynodi tai cyfoes yn fy marn ni yw eu bod nhw yn ymateb i'w safle llawer fwy. Maen nhw'n fwy contextual. Hynny yw, os ydych chi'n adeiladu tŷ ar allt, efallai bydd y tŷ yn camu lawr yr allt, neu yn cael ei adeiladu mewn i'r allt. Neu os ydych chi'n adeiladu ar safle lle mae yna golygfa sblennydd un cyfeiriad, bydd dyluniad y tŷ yn sicr o fanteisio ar yr olygfa honno. Felly, mae'r broses o dylunio tŷ cyfoes, mae chydig bach fel sgwrs rhwng y pensaer a'r safle. Ie. O beth ydych chi weithio ni nawr am ffoderniaeth, y rhisgil allanol mae o'r tŷ ni'n gweld? Ie, cafodd y tŷ yma ei godi yn 2011, a mae'r dyluniad gan y penseiri o gasgwent Hall yn Bydnatic. Cafodd nhw ei ysbrydoli gan dirwedd amaethyddol o amgylch y tŷ. Hynny yw yr waliau o gerrig sychion, dry stone walls a'r corlannau. A man cychwyn dyluniad y tŷ oedd yr wal o gerrig yma sy'n lapio o amgylch y tŷ ar dro fel corlan. Ac be da ni'n gweld fan hyn ydy wal o gerrig ond mewn gwirionedd wal o flociau concret efo croen o gerrig sydd yma. Ond ymdrechodd y penseiri sicrhau fod y cerrig yn gweddu efo'r safle trwy ddefnyddio tywodfaen wedi cloddio'n lleol a trwy cydweithio efo seiri main i sicrhau bod dim morter gweladwy, felly mae'n ymddangos fel wal o gerrig sychion. Ydy, mae'n hyfryd, yn dyw e? A wedyn, am o'n i bydde'r ddelwedd na'n ormod i gario ymlaen i'r lefel nesaf, bydde fe? Ie, oedd na deimlad bydde wal deulawr o gerrig yn rhy fawrethog ar gyfer y safle ac yn amrhiodol, really. Felly dyna pam mae'r llawr cyntaf efo'r cladyn o gedrwydd yma yn lle. Ac yn yr un modd, mae'r tŷ cyfan wedi hollti mewn i ddwy adain fel petai, i sicrhau bod e ddim yn rhy swmpus. Ie. Ac mae'r ffenestri fan hyn ar ffrant y tŷ yn weddol fan ac yn gul, yndyn nhw? Ie, bychan iawn ar yr ochr yma, ond fel gwelwn ni, mae gan y tŷ yma ddau wyneb. O! Wel, gadewch i ni fynd i weld yr un arall, Bethan. Mae'r tŷ unigryw yma yn Ne Cymru wedi ennill clod a sawl gwobr ers cael ei adeiladu yn 2011, gan gynnwys Grand Designs, Riba a'r Eisteddfod Genedlaethol. Wel, mae yn wahanol iawn, ydy we? Os ddim un carreg prin yr ochr yma. Da, felly mae'r ffram ddur yn caniatáu ffasad gyfan o wydyr, mae'n anhygoel, a golygfeydd panoramig allan i'r cefn gwlad hefyd. Ie. Ond hefyd am hwn i, dyna pam mae yma, ynddi fe? Mwyn i dy gorau'r olygfa fendigedig yma. Ie, ond nid mater yn unig o ymateb i'r safle oedd hyn, ond hefyd sicrhau bod y dyluniad yn parchu'r safle. Felly, dyn ni'n sefyll mewn ardal o harddwch naturiol eithriadol ddynodedig. Felly, wrth ddylunio tŷ oedd yna ambell i rheol i'w dilyn. Enghraifft, oedd dim hawl y tŷ fod yn rhy amlwg yn y tirwedd. Dyna pam mae'r tŷ wedi cael ei hollti mewn i ddwy adain fel petai. Yeah. A wedyn ogystal, mae yna tyllau bach yn y cladyn ac rhwng yr cerrig ar gyfer y slymod a pryfed y pob math o byd natur hefyd. Ie. Ydy penseiri yn hoff o'r fath na o sialens, ti'n meddwl? Wel, mae'r penseiri gorau yn mwynhau ymateb yn greadigol i'r amgylchedd, yn hytrach na'i weld fel rhwystyr. Yr argraff wyt ti'n cael o tu fas yw, mae jyst wal o wydyr yw, ynddo fe? Ond oddi mewn, mae'n llawer mwy clyd, ynddo fe?
Ydy, felly mae yna cynllunio clyfar iawn yn y tŷ yma, achos mae yna deimlad o cytbwysedd yn y cynllun. Felly mae holl ystafelloedd mwy preifat y teulu, fel yr ystafell ymolchi, yr ystafell utility, snug y teulu, wedi gwthio i gefn y tŷ neu i lawr i'r islawr oddi tanwm. A mae hwnna'n gadael y dan yma'r tŷ yn rhydd i greu gofod mwy agored. Oherwydd mae'r strwythur yma o ddur, a chi'n gallu gweld y peloti wedi camu nôl o'r ffasad. Mae'n rhydd i'r ffasad yma fod yn hollol dryloyw yn gwynebu'r de. Ond hefyd mae'r cefn gwlad yn dod i mewn i'r tŷ hefyd. Allen ni ddychmygu sut mae naws y tŷ yn newid o ddydd i ddydd efo'r tywydd ac efo'r tymhorau hefyd. Ie. Ond credu bod rhaid ni siarad am yr ynys ma'n yn y gegin a'r ffordd mae wedi cael ei gynllunio, yn oes e? Felly cydweithiodd y penseiri efo cwmni seirniaeth i greu'r ynys yma yn arbennig. Yma efo bar brecwast a racwyn wedi adeiladu mewn. A mae safon y crefftwaith mor uchel. Mae'r darn bren yma, solid bren, yn adlewyrchu siap y tŷ o'r tu allan. A mae'r un peth yn wir am safon yr crefftwaith, yr grisiau gwydr a pren. Mae bron yn teimlo fel da ni wedi dychwelyd i'r syniad werin yna o crefftwyr gwahanol yn gyfrifol am wahanol elfennau o fewn y tŷ. Ie. O, mae hwnna'n hyfryd yn dweud. Ar y llawr cyntaf, mae'n dod yn amlwg pa mor effeithiol yw'r golofn fertigol yna o wydr sy'n gadael cymaint o olau mewn i'r tŷ. Mae tair stafell wely i gyd, pob un yn arwain i'r balcony a'r golygfeydd godidog. I ni yn y brif stafell wely nawr, Beth, ac un fantes fawr o gael yr holl wydr yma, wrth gwrs, yw bod ni'n gallu gweld ystod y dydd, y dydd yn dirywio ac erbyn hyn mae'n dywyllwch bron o bod, ynddi fi? Ie, mae'n neis cael profi sut mae'r tŷ, naws y tŷ yn newid yn ystod y dydd hefyd. Ie. Ond mae'r stafell yma fel rhan o ryw adain, ynddi we? Mae y bron, tan ni'n fanciful, allan ni weid bod e fel rhyw fath o dyn neuadd. Tu ôl i'r Palas Pren fan hyn, mae'r rhan preifat, ynddi fe? Ie, mae'n teimlo fel fflat o fewn y tŷ, deud y gwir, achos chi'n pasio drwy y drws llithro yna ac mae yna ensuite hefyd. A mae yna bethau sy'n sicrhau preifatrwydd yn rhan yma'r tŷ. Mae gan ochr yr stafell a'r stafell molchi ban llorweddol y wydr yma yn uchel yn y wal sy'n caniatáu digon o ole heb gyfyddawdi ar preifatrwydd. Ond wrth gwrs mae rhaid i'r ystafelloedd wely mynnu rhan o'r ffasad o wydr yma a balcony wrth gwrs er mwyn mynd allan i mwynhau'r olygfeydd. Ie. Wrth gwrs erbyn hyn mae dylunio mewn ffordd eco-gyfeillgar wedi dod yn flaenoriaeth i penseiri. Felly fan hyn mae 'da ni pwmp gres tan ddaear, felly o dan y lawnt mae 'na tua 500 metr o coeliau sy'n cymryd egni thermal o'r ddaear ac yn ei ailbwrpasu a'i ddefnyddio i rysogi'r tŷ, ond hefyd cynhesu'r dŵr yma. A mae yna system o ailbwrpasu air cynnes hefyd, sy'n amsugno air cynnes o'r gegin, yr ystafell molchi, pen yr gofod am y lawr yna, ac yn ailbwrpasu o gwmpas y tŷ. Felly mae'n hynod o glyfar. Ie, rhywbeth o heat exchange, mae'n gael hwnna, ynddo fe? Ie. Ydy mae. A mae'n gynnes yma, ynddi fi? Mae'n gyffyrddus iawn. Ie, mae'n andros o gynnes, mae'n edrych yn oer allan yna, ond mae'n clyd yn mynd. Ti'n meddwl bod yna rhywbeth o stael cyfoes Cymreig efo'n hyn? Wel, mewn tai fel hyn sy'n ymateb mor gryf i'r safle o rhan deunyddiau lleol a y siap yr adeilad. Mae'n teimlo fel da ni wedi dychwelyd i rhyw fath o steil brodorol. Ond nid rhyw bwthyn bach tywyll yw hyn, ond y steil brodorol trwy lens modern. Felly cymryd yr holl elfennau mwyaf deniadol o adeiladau brodorol a bythynod y balli. Mae yna gymaint o potensial i penseiri heddiw. Allan nhw ymateb i'r môr neu'r mynyddoedd, defnyddio deunyddiau môr amrywiol o llechi neu clai, gan ddibynnu lle yng Nghymru maen nhw. Mae'n cyfnod eitha cyffrous i ddychwelyd yr steil brodorol. Ydy. Mae wedi bod yn hyfryd bod yma heddi, ac edrych allan fan hyn o'r balcony a gweld y dydd yn diflannu dros y bryn. Mae wedi bod yn pleser. Ydy, mae'n hyfryd, ydy.
Nesa, rydyn ni'n ymweld at atblygiad eco-gyfeillgar ar ymylon Caerdydd. Yma'r safle Great Home Farm, mae'r datblygwyr Levico mewn cydweithrediad â Llywodraeth Cymru wedi adeiladu 35 cartref carbon isel. Cymuned sy'n cynnwys addasu'r fferm wreiddiol, adeiladu tai a 2 floc o fflatiau. I ni reit ar ffin y dref yn hyn, mae'r ddinas Fforcw, mae cefn gwlad Fforcw. Mae yna bwyslais fan hyn ar bren, mae'n lot fawr o bren hyfryd yma. A hefyd, mae gan bob un fflat i wagle ei hunan, yn fewnol ac yn allanol. A dim reswm yn y byd pam na all bob tŷ sy'n cael ei godi yng Nghymru o hyn ymlaen ddefnyddio yr un syniadau a'r un ethos sydd yn gwneud y tai yma mor gynaladwy. Wel, dyma'r balcony sydd yn mynd gyda'r fflat yma, fel petai, ac ein ni amgylchynu gan bren fan hyn. Mae yna goed yn bob man, gan gynnwys y sgrin hyfryd yma wrth yn ochr i fan hyn, sydd yn rhoi rhywfaint o gysgod a phreifatrwydd, wrth gwrs, i'r drws ffrant. Hefyd, mae'n posib wneud bron popeth ar y balcony sy'n mynd lled yr adeilad mewn gwirionedd o flaen yr adeilad i'r cefn, fel bod chi'n cael yr haul yna trwy'r dydd yn dod heibio fan hyn. Allwch chi wneud eich barbecue chi, allwch chi ymarfer ar y beic, allwch chi wneud eich arddio os maen nhw chi, bod yna ardd gymunedol draw yn acw lle mae pobl yn eistedd allan i gael glasur o win bob hyn a hyn. Ond dyma'ch balcony personol chi cyn bod chi'n mynd i mewn i'r fflat. Ein yma yn y gegin, ac i ni'n dod mewn gwirionedd o'r drws allanol i syth mewn i'r gegin. Ac fel arfer mewn tŷ hun, felly, bydda gyda ni rhyw fath o borch fan hyn i gadw'r oerfel na mas fan hyn. Does dim angen yna, achos mae'r gwydre yn y ffenestri a'r drws fan hyn a'r gwres dan llawr yn ddigon effeithiol i gadw y gwres na rhag diflannu mas trwy'r drws. Ond mae e'n fwy na cegin mewn gwirionedd, achos mae e'n gyntedd ydy, a wedyn mae yna ryw ardal fan hyn sy'n arwain i bob stafell arall yn y fflat. Y cogydd Padraig Jones, neu Padge, fel mae'n cael ei adnabod, sy'n byw yn y fflat yma. Mae wedi bod yn breath of fresh air, really. So, da ni'n teimlo mor hapus yma. Yn gyflym iawn hefyd, ti'n mynd? Bydd enw chi'r fflat yma, Padge? Lleoliad, dwi'n meddwl. Bod y tu allan i Gaerdydd yn let yn digon agos i ganol Gaerdydd. A mae hwn stiffit i fewn i beth oedden ni'n chwilio am nawr. Da ni wedi bod mers mis Chwefror. Da ni'n teimlo fod ni'n bli allan o'n wlad, ond da ni'n quite allan o'n wlad. No. Ond beth sydd wedi'i gwneud yn haws i chi am hwn yw'r elfennau cynaladwy sydd o fewn yr adeilad, ynddo fe? Yn sicr. Mae gennym ni underfloor heating sydd yn gweithio'n dda. A beth sydd yn cynnal y gwres o dan y llawr wedyn? Wel, mae gennym ni ground heat source pump sydd fel boiler sy'n dod â gres fyny o'r ddaear. So mae hwnna'n cadw'r lle'n gynnes. A wedyn cadw'r lle'n cŵl yn y haf. Mae gennym ni air vents sydd yn pob stafell. So mae hwnna'n dod â air naturiol ac yn lan nôl fewn i'r fflat. Mae gennym ni light tunnels yma, sy'n safod i roi switches ymlaen trwy amser. So mae'r un yn gadael golau naturiol i fewn, lle ti'n gallu gweld, a mae'n gweithio'n gret. Beth yw'r fantes o gael y sedum, y tyfiant na ar y to? Wel, beth mae'n creu ydi layer arall o insulation i ti. So, yn lle cael llechen ar y to, lle mae'r oer ni'n bwrw fe a cadw'r oeri yna. Mae hwn yn bron yn deflectio hwnna, a wedyn cadw'r gres a'r tyfiant o dan sy'n rhoi insulation dros y to i gyd. Mae'n gweithio'n ffantastig. So felly mae e'n ateb perffaith mewn gwirionedd eich gyfynion chi, yn dwi? Ydy mae e. A ti'n meddwl, efo cost of living crisis, mae'n sicr yn mynd i safio arian i ni. Da ni'n gweld bilion dod lawr yn barod, sydd yn gret. Cynildeb yw y gair pwysig yn y fflat yma, ac felly oedd angen dewis y dethol pethau i ddod yma, a oedd nhw'n bethau oedd yn werthfawr i'r cwbl. Nawr, y soffa yna, enghraifft, sydd yn hyfryd. A wedyn y biwro bendigedig yma. Mae yna gymysgedd o gelfi o wahanol gyfnodau.
fel y cwpwr sy'n dal ar recordio, enghraifft, a'r radio, mae fan hyn. Ond maen nhw gyd yn ffitio mewn i'r gwagle yma, achos bod nhw'n perthyn i'r perchnogion, ynddo fe, ac bod nhw wedi ennill I lle oherwydd bod nhw'n bwysig iddyn nhw. Mae yna ddwy ffenest yma, mae'n stafell eitha golau mewn gwirionedd. Un yn mynd allan i'r balcony draw fan acw, ac wedyn mewn stafell sy'n llawn lluniau, a hwnna yw'r llun pwysica, yr un trwy'r ffenest gefn, yn edrych allan dros gefn gwlad a lliwiau hyfryd ar y dref. Mae hwn ychydig bach fel stafell ychwanegol I chi, dwi'n? O, di'n sicr. Da ni wedi bod yn defnyddio fe fel ail lolfa dros y haf, a falle newn ni chydig bach dros y gef, os di'n rhy oer. Mae'r pren yn rhoi rhyw fath o deimlad o gynesrwydd hefyd, dwi'n e? Ydy mae e. Mae'n ei teimlo bod ti falle yn Scandinavia neu'n Canada. Dwi'n mynd gwybod fel lodge feel chydig bach yn fo. Ie. Ond mae'r pren yn troi lliw hefyd efo'r wrth o fynd yn hun, fyddo fynd yn bach yn dollach yn o leach mewn rhai hefyd. So mae'n teimlo'n cozy iawn yma. Ie. A beth sy'n neud cartre, chi'n meddwl? Mae cwmni da yn helpu. Mae cogydd da yn helpu. Ydy, mae cwpwr llawn gwyn yn helpu, ond... Ydy. Beth yw'r un peth wyt ti'n meddwl sy'n neud cartre da? Jyst rhywle sy'n neud ti teimlo'n hapus pan ti'n daffo bob bore. A bod ti'n mynd I gwely, ti'n teimlo'n hapus. A dwi'n sicr yn teimlo fel efo'n hyn. Wel, dyma ni, tŷ newydd. Ac gen i'n gwybod bod yn tŷ newydd, mae e'n dweud ar yr arwydd tu ôl I mi wrth y drws. Serch hynny, mae yna rhyw dwtsh bach o art deco yn perthyn i'r cynllun yma, y blociau hirsgwar yma, a'r tŵr vertigol tu ôl I mi'n clymu'r ddwy ochr ti gilydd. Mae e bron fel rhywbeth o sinema fach, yn dywe. A mae'r ffenestri hir yma fan hyn yn arddangos I ni mewn gwirionedd bod angen preifatrwydd ar y pobl sy'n byw yma. Mae'r hewl ma'n hynod yn gyhoeddus. Ond, fel welson ni hefyd yn y tŷ cyntaf gyda Bethan, mae gogoniant y tŷ yma ar ochr arall. Mae'n gwynebu'r môr, ac wrth gwrs fyna bydd y ffenestri gymaint y fwy. Y cwmni penseiri Loen & Co sy'n gyfrifol am gynllunio'r tŷ yma ym Mhenarth. Fel gallwn weld o'r cefn, mae'n eistedd yn dwt ar safle gogoneddus. Wrth I ni ddod mewn trwy drws ffrynt i'r cyntedd fan hyn, mae gyda ni stafelloedd gwely enghraifft lawr fan hyn, lawr star, ac hefyd I fyny grisiau. Mae yna ardaloedd cyhoeddus hefyd fel y gegin, lawr fan hyn lolfa I fyny grisiau. Felly dyw e ddim yn gonfensiynol o gwbl mewn gwirionedd. Ond I ni'n dod mewn a ni'n gallu gweld y goleuni o'r ochr yma fel petai ac yn llenwi'r golofn ganol na ni'n siarad amdano fe tu allan. Mae'r grisiau hyfryd yma, trawstia cyfan o bren yn arnofio mewn gwirionedd yn cael ei cynnal gan yr canllaw gwydr hyfryd. Dyw'r gris ola yna ddim I dyn nhw'n cyffwrdd ar llawr. Dwi'n hwnna'n bendigedig. Wedi o leia, wrth gwrs, gan ffenest hyfryd eto yn gwynebu'r de. Ond os ydyn ni mewn i'r gegin, ac mae'n gegin hynod y fodwr, wrth gwrs, draw fan hyn, mae ddigonedd o le I goginio, a'r ffenest mae'n ni'n sôn amdano fe tu allan, yn hir ac yn fain I ni'n gallu gweld allan, ond os neb yn gallu gweld tu fewn. Yn y canol, wrth gwrs, yr ynys holl bresennol mewn bob tŷ modern a thu draw I mi fyna mae'r ystafell neu ardal fwyta. Gyda ffenest arall yn edrych allan i'r ardd, achos ffocws yr ystafell mewn gwirionedd yw'r ardd. A dyma fe, lle gamu allan trwy'r drysau dwbl yma, o dan y bondo sy'n cynnal y balcony uwch ymhenni, i'r ardd ddiddorol yma, siap ddiddorol ydyw e. Ac os edrychwn I fyny, be welwn ni'r balcony, nid yn unig i'r gorllewin fan hyn, ond hefyd i'r de. Mae e'n lapio o gwmpas ar ochr yma'r tŷ yn llwyr.
Dyma'r lolfa gydag el fawr iawn mewn gwirionedd, achos dyma pam godwyd y tŷ yma fel wnaethon nhw mewn gwirionedd. Dyma pam bod y lolfa yma i fyny fan hyn ar y llawr cyntaf. Mae gyda ni gornel cyfan o'r stafell yma sydd yn wydyr. I ni gallu gweld yr olygfa bron o Bont Hafren, yr holl ffordd lawr i Gernyw yn y niwl yn y pen pellana a'r ynysoedd yn y canol. Yn sicr, dyma'r unig sianel sydd werth i weld yn yr ystafell yma, bod yna deledu tu ôl i mi. O fan hyn, mae'n bosib gweld pa mor glyfar yw cynllun tŷ newydd. Mae'r peleri main yma yn caniatau'r bondo ymestyn yn bell allan dros y balcony, sy'n rhoi cysgod rhag yr haul neu'r glaw. Ac os ydrychwn ni ar y tŷ o'r ochr, mae'r llinellau llorweddol yn arnofio uwch ben yr ardd. Mae e hefyd yn rhoi dyfnder i'r edrychiad. Ac mae'r sgrin ar yr ochr chwith yn cynnig elfen o breifatrwydd hefyd. I ni yma nawr ar y landin, uwch ben y grisiau tu ôl i mi, mae'r lolfa draw fan acw, ac i ni'n mentro mewn i'r adain, y brif stafell wely. A dyma fe, dyma'r gwely fan hyn, a dyma'r olygfa unwaith eto, i fyny i'r bont yn y pen pella, dychmygwch agor y llenni i hwnna bob bora. Mae yna swyddfa yn y cornel yna, a drws i gau arno fe, ond dyma'r ryfeddod fan hyn. Tu ôl i'r gwely, tu ôl i'r walen fan hyn. Corridor cyfan o gypyrdda i wisgo, dy fe. A drych hir fyna, sydd yn gorffen gyda'r stafell y molchi yma. A fan hyn mae'r ffenestri preifat na, ni'n sôn amdano fe, ymlaen y tŷ. Allwch chi fentro mas o'r gawod neu'r bath yn binci borcs, a neu beth bynnag chi moyn yn y stafell yma, heb bod neb yn eich gweld chi. Mewn tŷ sydd wedi gynllunio o gwmpas yr olygfa fendigedig yma fan hyn, lle gwell i orffen ac yma ar y balcony. Yr haul wedi machlyd, y lleiad wedi codi ac ambell i oleidi yn twinclo fan hyn fan draw. Ac unwaith eto, ni'n gweld cynllun sy'n ymateb i'r lleoliad yn dyfa. Pensaernïaeth cyfoes ar i orau.